Citizenship Amendment Bill 2006 no rosawi naharnani samungno twiwi INPT tangsalni phungo damchini ni hasteni jatiyo lahar tei rel malkhung kasukha phungni dambani simi. Damchini ni o lahar kasujakha Hejamara Khowai Chumuni o phungni dambani simi INPT ni adong sai sai lukurok kuthummani nukjakha tei Amendment Bill no rosawi naharnani sanmungno twiwi Bharat haphang tei haste haphangni thani khorang tisakha. Choba ma khainai. Ye choba cholinai. Ye choba cholinai. INPT ni hojulai. INPT ni hojulai. Tripura hasteo kwnwi jagao National Highway 12 ghontani lama kasumung chwng choba khlaikha. Peacefully chini choba. Boni mul lokho wngkha Bharat Sarkar tabuk bortoman present BJP sarkar 2016 salo Bharatni present Citizenship Act no amendment khlaiwi kwtal khai Citizenship Act sramwi Pakistan, Bangladesh, Afghanistan ni phainai prai Bharat o 2.25 koti chini Tripura bo effect wngnai. O 2.25 koti no Bharat o boro jaga rwnani bagwi, citizenship rwnani bagwi, ration card rwnani bagwi, permanent oro resident rwnani bagwi borok uddog nawi o bill no pass khaina nai tongo. Chini thani khobor sobaima logo logi no chwng obono strongly oppose khai mo andolon no ma thangkha. Oboni swkango chwng choba khlaikha, INPT songbo alada babe khaikha, Tripura hasteo tabuk IPFT song tongphuru, birodhi dol tongphuru, borok bo khlaikha. Kwbangma chwng o Tripura hasteo IPFT, INPT, NCT chwng forum form khaiwi, forum gothon khaiwi 8 tarik February 2017 ADC elaka obono chwng chajakya wngwi bon bo khlaikha, success bo wngkha. Er pore bo kendro sorkarni khunju loriya, bokhorok ekdom kunu loriya. Boni bagwi chwng tini khwna 11 tarik December Parliament ni maisingmolni odhibeshon cholinai. Aboni swkang chwng kendro sorkarni kisa, tamo hwnwi bono, dristi akorshonni bagwi, bongni attention ni bagwi chwng tini oro movement ma khaikha. Koi ghonta khainai tini? Chwng 12 ghontani gono obosthan khaimani agebo sajak, chwng peacefully khainai, chwng ohingso andolon khainai. Ebong jodi police proshashon theke chwngno kunu announce khai illegally norok tongo hwnkhe borok greptar khaina naikha khe chwng kunu force khaigala chwng arrest wngwi chini andolon protyahar khainai. Aro chwng kunu walainani phaiya, bulainani phaiya, chwng chini dukhoni kok chahorkha. Tobe ang oro message rwna muchungo, joto Tripura hasteni khajani takhuk kaham, bukhuk kaham song, chwng jotono kha ma sitai, bishesh khai chini Tripura bwsarok. Amtwi khe kendro sorkar bising bising khaiwi kwbangma kirima singcha bill rok tisawi chini Tripura ni Tiprasano ses khaina nai tongo. Obono jesa khe phano Citizenship Amendment Bill no chwng ma kasutai, bwskango joto Tiprasarok lokho lokho borok rok chwng eba political phaiwi boni choba ma khlaitai, obono ani message tong. Hasteni Tiprasarok, Tiprasarokno mwthangwi narwknani bagwi thakphlaiyawi kwbangma tang bwtang naharwi sanlai tongmani jorao Bharat haphang hasteni Tiprasarokno butharnani sokomor suknani bagwi lama swnamwi tongo. Abo wngkha Citizenship Amendment Bill 2016. Raida chaya twi khe bui hani haphainai rokno o haktoni citizenship rwnani lama swnamwi tongo Bharat haphang. O bill Lok Sabha o pass wngwi thangkhe hasteni Tiprasarokni bagwi belai kirima singcha wngnai. Aboni bagwi hasteo kwbangma bui hani phainai rokno rwkhlaina bagwi hasteo NRC khlainani sanlai tongmani. Phiya Citizenship Bill wngwi thangkhe NRC mungsa samungo chuklak. Aboni ulo hasteo simiya Uttor salkani joto hasteo kirima singcha khe kotorma jwngjal wngnai hwnwi sakha. Abono karwi bo sakha, NRC tei Citizenship Bill no twiwi hasteni anchalik bodol kwthawi choba khaiphuru BJP haphang kwbangma lama twi khe kebeng phano omo hai tang bwtang kasuna bagwi swkangwi kha thonwi chobao ongkhorkha INPT bodol hwnwi sakha INPT ni kuchuk bedemni adong. 10 tarik December 2018. Tamoni bagwi INPT chwng lama ma kasu, jatiyo lahar, rel, Khowai, Chomoni, Hejamara elakao chwng tini lama kasukha, phungni 5ta ni simi. Mo kasumani ukologo omono karon wngkha kendro sorkar chini borok dophano mwthangnani bagwi jekhane chwng dabi khai tongmani jagao chwngno bwtharnani kaisa ain tubui phai tongo, jeta 2016 salni 19 tarik July o mananiyo Swarashtra Montri kendroni Rajnath Singh ji kaisa bill tubukha, abo wngkha The Citizenship Amendment Act 2016. Boni bagwi mo ain jokhon nukha sara Bharat borshoni sikkito jubok rok jara kaham khaiwi jara songsodo chorcha khaina nukha je o bill belai khe hamya. 1955 salni 1 tarik January ni simi 2014 ni 31 December porjonto Bharoto habainai bidesi Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Nepal, bishesh khe Bangladesh ni habainai rokno sthayi bhabe citizenship rwna bagwi borok ekta ain tubuna nai tongo. Boni bagwi chwng abono protibad khaikha. Chini oro lokkho lokkho Tripura rajyo illegal migrant, beaini onuprobeshkari tongo. Boni bagwi chwng NRC twi songram khlai tongo. A jagao jodi no mo Citizenship Amendment Bill pass wng thangkha khai citizenship, NRC ni kuno kam nanglak. Bono kasunani bagwi chwng tini Uttor Purbanchoni loge loge chwng tini Tripura o bo oro kaisa andolon songotito khaikha. 2017 ni 8 tarik July, February o IPFT, INPT, NCT joutho bhabe chwng a dino khlaikha. Kintu rajyo sorkar a bono maniliya. Tini bo mo hai khaino rajyo sorkar chwngno permission riya. Rajyoni BJP, IPFT jot ekta gonotontroni proti ekta hostokhep khlai tongo. INPT bini mulik dabino twiwi jokhon chwng choba khlai tongo, o jorao no chwngno bibhinno bhabe kuno jaga police bai, kuno jaga gunda bai, kuno jaga ain bai chwngno omo hai khe khlai tongo. Boni bagwi chwng tini oro 12 ghonta ni bagwi chwng oro bon, rasta rukho khlaikha, ebong chwng 5ta ni simi oro chwng achuklaijak, miya hopung chwng oro tongo. Kaje chwng bwskango mo ain jodi chalu khlaikha hwnkhe, Lok Sabha pass khaikha hwnkhe, Uttor Purbanchol hor chwngna sara kuno kwrwi. Somogro Uttor Purbancholni Assam theke Arunachal, Arunachal theke Manipur, Manipur theke Meghalaya, Meghalaya theke Nagaland, Nagaland theke tini Mizoram, Tripura, somogro tini thom thom wngwi tongo. Kajei mono samil wnglaikha chwng tini, taibo hajar hajar borok nongkhorwi tongo. Jodi chini uporo kuno akromon khaikha hwnkhe chwng yakarwi rwglak. Chwng santipurno bhabe tini oro alochona, chwng oro agitation, songram khlailai tongo INPT rok. Hambai. Hasteni Tiprasarokno Bharat haphang tei haste haphang hamkraini kok simi sawi bandiwi butharnani lama swnamwi tongo. Phiya hasteni Tiprasarok saisai lukurok mokolni muktwi sakni thwi yorwi choba khlaimani khorangno Bharat haphang tei haste haphang buphuru khunju kaiwi sanmungrokno baithang khlaino hwnwi rasai rasai uansuk kwrwng lukurokni swngmung. Bureau Report, Khumpui.